Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di Dimas Motor. Ya ini CB satu seket 2015 ya toh. Ini tembus sih 2015. Keluaran terakhir mari ini wes gak ono mana sepeda ini. Kondisinya mulus koyo anyar sembarangan ini sih ori mesinnya halus sih kondisinya ini, ini gila kabeh masuk lah borongnya pokoknya. Sama tekor harganya murah ya, 14 juta langsung atas namanya sampean nanti ga usah ngurus-ngurus apa-apa, langsung saman gawa KTP langsung dibalik nama atas namanya saman, 14 juta ya mesin-mesinnya sek garing, siap pake weh, jangan koyo anyar ya garangnya jangan istimewa pul top speednya weh 6 gigi indikatornya ini kilometernya rendah ya tau weh ketoknya we, saman dulu kilometernya rong pula ya, um, ya kelistrikan nya normal pool kabeh kena iya toh jadi kaya gini gini saman moro langsung di dimas motor ringan saya ini sumber mancimitan perbatasan gedangan langsung ngomongnya ini CB 1 second R 2015 sing barangnya mulus ya gini ono oh, gini saman pengen ngerungoknya suara mesinnya ya maringan tak urup gini ngerungoknya suara mesinnya sing tenanan ya Ye, masuk perlek masuk monggo pinara langsung ning lokasi regane 14 juta ya Ki langsung terima atas nama jejennan sunai wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh